hommikut. Minul on kõht tühi. Ja nüüd te näete, kuidas ma teen pelmeene alasilma moodi. Kõigepealt paneme pannile õli. Päris kindlasti ei möödu mu tänane hommik ilma kohvita. Niikaua kuni siin õlipannil soojeneb, teen ma omale ühe kohvi ka. Koorestan selle kohvi ära ja ülejäänud kohvikoor jääb pelmeenidele. Ja nüüd, kui õli on pannil kuum, kallame pelmeenid pannile. Pelmeenide segamiseks võtame ühe lapida. Ja nii kaua, kuni ma neid aeg-ajalt praen ja pööritan, jõuan ma hommikukohvi ära juua. Anname kuumust ka juurde ja las nad nüüd küpsevad siin. Nüüd, kui need pelmeenid on meil enam-vähem sellised pruunikad, siis kallame pelmeenidele peale kohvikoore. Ja laseme siin kohvikoore all neil edasi küpseda. Enne andsin kuumust juurde, nüüd võtan kuumust vähemaks. Ja segan veel. Põhimõtteliselt peaks see kohvikoor siin panni peal ise vaikselt paksenema ja moodustama siia pelmeenide ümber sellise valge kasme. Leidsin paar juustuviilu külmikus, nii et rebestan need juustuviilud ka siis siia pelmeenide peale. Soola ma siia lisa, sest ma tõepoolest eeldan, et see hakkliha, mis siin pelmeenide sees on juba eelnevalt ära maitsestatud. Näete, see kohvikoor on juba selliseks paksemaks läinud, kooresemaks, aga ma lasen tal veel siin kaane all tõmmelda. Ja ise jätkan samal ajal oma hommikukohvi joomist. Nii, vot nüüd tundub mulle, et need pelmeenid on valmis. Panen pliidi kinni ja serveerin endale taldrikule. Olen nüüd oma pooliku kohvikruusi ja pelmeenidega laua äärde jõudnud. Lisan siia ka jahimehe salatit. Nagu olen eelpool mainin, siis ilma ketsupita ei saa kohe kuidagi. Ketsup võiks alati majas olla. Taaskord head isu minule ja tulgu minul täna võrratu päev.